Hajrong ka yurim wow kdoh u khum yei chah ktah palat pood ka bei Ramaw ha ki bru wa chong wa sah ha ka, iwa da wanrah yei ma kylla yow bru. Kamtæ ha ka 14 tarik neiliang ka yung krehkaam yong u Range Forest Officer, Social Forestry Range, Namdong, da pynman ki yei pynsñiawthooh paidbah hajrong i rukom im wa yatoh wa u bru wa ki sodong sokun ka bei Ramaw, wa tip kam ka Lifestyle for Environment, LiFE. Yeini i pynsñiawthooh paidbah da pynman ha chnong Nongrim Bamthong, West Jaintia Hills District, wa da pynlai da u MC Suchiang, Forester 1, chirup i emlang u P Pachiang, Range Forest Officer, Social Forestry Range Namdong, u P Khongla, u Previs Rymbai kiwa man ki Forester 1, u waheh chnong ka Nongrim Bamthong, u Bichar Khynriam wa kiwi. U LD Suyam, Assistant Engineer, Jowai Rural Distribution Division, MePDCL Jowai, hawa klam kam u bru chemphang hajrong ka phang Our endeavor today is for a better tomorrow, da ong u kani ka phang da khut ko wow ya imlang chirup chirup wa ka Ramaw neibhah waroh ki jait wa im wa da booh da u Blai ha sla pyrthai toh kiwa kordor neibynta wow yoh yei im wa bha. Neitæ i daw ong u ym hoi u pynduh ya iwa da booh u Blai, neibhah u bru hanla em u ha kawon kawon ka kyrdan leh, hap i u wow im chirup wa ka Ramaw. Kamtæ i chah pynsih pynjet ka Ramaw ha kini ki sngi nadooh ki khloo ki doh um, da booh ko hei ma wa khroo ha ki sngi wow wan. Hajrong i ma wa yang nei chah leh beiñkhiar ka Ramaw da khana u, wa ki ri ka pyrthai leh da yoo ki yeini. Wei neitæ i daw ki 169 tylli ki ri wa em hapoh ka United Nations da pynman ki ya ka yalang ha u snem 1994, dei thmu hajrong kammon u kdoh u khum yei chah pynjet ka Ramaw. Neitæ da pynkynmoo u ya ki lad ki luti wa da chim hajrong i pynduna yei pynmih tdem, neibhah i tdem wa mih na ki karkhana da wanrah i yei kylla ka suiñ bneiñ, wei da ku leh i chit ha ka pyrthai najrong kiwi de i chah ktah. Wei ki ri wa rap ku chakhmat hap ki wow smai leh deiwa kular wow kynchew poisa hajrong kammon u kdoh u khum yei chah leh beiñ ka bei Ramaw, heijooh i por wow kular u samlang yei stad yada Ramaw cha kiwi ki ri. Heiyatoh wa ini da khana u wa wat u Myntri Rangbah Dooh ka ri India u Narendra Modi leh lyngba ka LiFE Mission da pynchlur u boon ki lad wow yada ya ka Ramaw, neibhah ym ye wow im khlem ka. Kamtæ hawa pynkut da kyntu u wow chim ya ki lad ki luti samen, wei wow sikai ya ki khon nadooh na yung wow man ki kiwa tip wow maya Ramaw. Ha kani ka sngi hadien wa kut ka yalang pynsñiawthooh paidbah, da em leh i thung dieñ ha kani ka chnong. Ym hoi u em iwit leh iwa duna, iwit leh iwa doh iwa dam na kani ka sawdong sawkun yong i. Kawi pa kawi, lane iwi pa iwi wa u Blai Kynrad Nongbor Nongthaw da booh da chna da e u cha ka pyrthai. Em ki ka bynta kawa khroo, na ka bynta wow pynyoh ya i ya kata ka jingim kawa miat kawa bha myntu bad mynstep man kawi leh kamjooh na ka bynta ka batai ka dang wan. Kata kamtæ emkaam i wow im i ryngkat ryngkat. Kata kawa mut wa ym hoi u pyndoh pyndam i wa iwi leh i bynta iwa u Blai da booh. Ha kini ki sngi yow i ya ka jingpynjot ya ki mariang, ya ka mariang. Ha kini ki sngi yow i ya ka jingpynjot ya ki daiñ ki praw, ki lum ki wah, ki doh um ki doh wah, bad kamtæ ter ter. Hynrei lei ka jingmih neini, ka jingmih neini toh wanrah ko i ka jingma kawa khroo na ka bynta yong i katni bad kamjooh leh na ka bynta ka batai kawa dang wan. Tæ halor kani ka phang, halor kani ka bynta wa kini ki ri yong kani ka pyrthai, kini ki ri yong kani ka pyrthai da yoh ki ya kitæ ki jingma kiwa na ka daw yong ka jingpynjot, na ka daw yong ka jingpyndoh pyndam ki yong u bru ya kani ka sawdong sawkun lane ka mariang yong i, wanrah da i ka jingma kawa khroo na ka bynta yong i bad kamjooh leh na ka bynta ka batai kawa dang wan. Kata kamtæ kini ki 198 tylli ki ri kiwa em hapoh kani ka ong ka United Nation, ka United Nation da pynman ki ya kawi ka jingyalang yong kitæ ki 159 tylli ki ri na ka Lain Sawlong kani ka pyrthai, nadooh u snem 1994. Ha kawa ka jingthmu yong kini ki ri man ko na ka bynta kamnu u teh lakam ya ka jingmushlia, ya ka jingpynjot yong u bru ya kani ka mariang, bad kamnu u pynyoh biang lane u pynwan biang ya katæ ka jingmiat ka jingbha ha ka sawdong sawkun yong i, nang wow yoh teh lakam ya kani ka jingnang ku yong ka jingchit, ka jingnang ku yong ka jingchit, bad kamjooh leh ka jingkylla ha kani ka mariang.